Iikkat Kumaasa siammaassimanera pillugu Kommune Kujalleq nalunaaruteqareersorlu Nanortalimmi unnuisussaagaluit ilaat taamaatitsipput. Illoqarfik tamaat naqissuseqqarpasikkami peqarsuaartik, kisianni taamaanngimmat. Isiginnaagassiaq ullumikkut takuteqqaarneqartoq aamma saqqummiukkumaarparput, ataasinngornermi Qanorooq isiginnaarluarisi. Iikkat Kumaat Nanortalimmi unnuisarfinni siammaasimannginnerat Nanortalimmi unnuisarfiutillit erseqqissaatigisariaqarsoraat. Iikkammi Kumai siammasinnerujussuat Kommune Kujallermit saqqummiunneqareersorlu unnuisussanik taamaatitsisoqartoq Hotel Kap Farvelimi ulluinnarni ingerlatsisoq oqarpoq. Kommune Kujallermiit saqqummiunneqartutut Iikkat Kumaat suliffeqarfinni tamaginni ajornartorsiutaannginnerat Nanortalimmi unnuisarfiutillit erseqqissaatigisariaqarsoraat. Illoqarfik tamaat naqissuseqqarpasikkami peqarsuaartik, kisianni taamaanngimmat. Iikkat Kumaat Nanortalimmi siammarsimanerujussuat paasineqartoq Kommune Kujalleq sapaatip akunnerata siuliani nittartakkakkut allaaserisaqarpoq. Inuit angerlarsimaffiini sullissivinni illunilu allani Iikkat Kumaat siammariartornerat killilersimarniarlugu innuttaasut ikiortiserineqarput. Kujataani Iikkat Kumaat pillugit saqqummiisoqareersorlu Nanortalimmi takornarialerisut inuussutissarsiumminnik eqqugaaneqarput. Taava una saqqummiussaq tupannarpoq. Aamma kinguneqarluni unnuisarfimmiutissaagaluarluni taamaatitsiinnartoq. Nanortalimmi inissiat ilaanni Iikkat Kumaat ajornartorsiutaanerat siorna saqqummiunneqareersoq akunnittarfimmut siaruaatigiinniassammata iliuuseqartalersimallutik Naasunnguaq H. Borg oqarpoq. Seqqartaasassalluta. Ila makku seqqartaat peqqinnanngittukuluugaluartut tamakkuninnga seqqartaatit kisianni pinaveersaartitsiniassalluta taamatut aalajangernikuuvugut ullut taakku atortassallugit, seqqartaasalluta makku killingit listit nalaat, tassa suugaluartulluunniit imerniartarfimmi assersuutigalugu neriniartarfimmi natigut listit taavalu misissuerujussuartarluta. Nanortalimmilu inissiat ilaanni Iikkat Kumaasa ajornartorsiutaanerat tusaamaneqarpoq. Ajornartorsiutaavoq inuiaat immaqa lejlighedit taanna annermik. Uagut illoqarfimmi maani paasisarput malillugu. Nanortalimmi unnuisarfiutillit ernumassuteqarnerat Kommune Kujallermi allaffissornikkut pisortaanerup Randi Vestergaard Evaldsenip paasilluarsinnaallugit allakkatigut akissuteqarfigai. Iikalli Kumaat siaruaatigiinniassammata Namminersorlutik Oqartussat INI taavalu Kommune Kujalleq naliliimmata innuttaasunut paasissutissiisoqarnissaa pisariaqarsimanerarpaa. Nanortallip Atuarfia Iikkat Kumaanik nassaarfigineqarsimasoq Randi Vestergaard Evaldsenip aamma assersuutigaa. Iikkat Kumaat siaruatsaaliorneqarsinnaammata akunnittarfimmi ingerlatsisoq aamma kaammattuutissaqarneqarpoq. Aamma pinaveersaartitsiniarneq, tassa isumaqarpunga aamma sunniuteqarsimassaqqisoq. Immaqa aamma illoqarfeqatitsinni taamatut ingerlatsinerulaartuuppat pinaveersaarnerulaarlutik nungulersornerissagaluarpat. Iikkap Kumai uumasut inuulluunniit aavinit uumasarput, angalassimagaannilu nassatat puussiamut ikeriarlugit ulluni marlunni pingasuniluunniit qerititsivimmiitinneqassapput, imaluunniit atisat 60 gradimut errorneqassallutik. Nanortalimmi Iikkat Kumaat pillugit INI A/S iliuuseqarniarnersoq iliuuseqarniannginnersorluunniit paasiniaaffigaarput, sulili akissutisinngilagut. Sisimiut avatinnguani Kangerluarsuk Avannarlermi nuna ikuallattoq Maniitsumiillu qatserisartunik ikiuukkiartortussanik tikisitsisoqassanersoq maanna misissorneqartoq nutaarsiassaqartitsivik Sermitsiaq allaaserisaqarpoq. Ikuallanneq qanoq annertutiginersoq suli misissuiffigineqartoq Qeqqata Kommunianit KNR-imut ualeq manna oqaatigineqarpoq. Peqqinnissamut suliassaqarfiup akisussaaffiata ukiortaami 1992-imi tiguneqarnerata kingorna akuersitinneqaratik imaluunniit ilimaginngisaminnik naartunaveersaaserneqarsimasunut aningaasatigut ajunngitsorsiassaqarnissamik Naalakkersuisut immikkut aaqqissuussaannut Naalakkersuisut 35 millioner koruunit qulakkeerpaat. Taassuma kingunerisaanik qinnuteqaatit suliarineqarnissaannut aningaasanik ajunngitsorsiassaqartitsisinnaanermullu aningaasanik suli qulakkeerinninnissamik pisariaqartitsigaluartoq naalakkersuisoq naammagisimaaginnippoq. Peqqissutsimut tunngatillugu isumaqatigiissummit aningaasatigut ajunngitsorsiassamut Naalakkersuisut immikkut aaqqissuussaannut 35 millioner koruuninik maanna immikkoortitsisoqarnera soorunalimi naammagisimaarnarpoq. Siusinnerusukkut nalunaarutigineqartutut naatsorsuutigineqaqqaartumik qinnuteqaatinik amerlanerungaatsiartunik Naalakkersuisut tigusaqarput. Tamannalu pillugu aningaasat immikkoortinneqareersut saniatigut aningaasanik qulakkeerinissaq pisariaqarsimalluni. Sinerissami sumiiffinni arlalinni imigassartorsimallutik eqqissiviilliortitsisut Kalaallit Nunaanni Politiinit sapaatit akunnerani ulapputigineqarput. Aasianni timigissartarfimmi sapaammi ullaap tungaani tallinniartoqarsimaneranik nalunaaruteqartoqarpoq. Imigassartorsimallutillu sumiiffinni assigiinngitsuni Nuummi illoqarfinnilu allani eqqissiviilliortoqartoq Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Thomas Jeppesen KNR-imut oqarpoq. Umiatsiaap Saga 7000-ip 15-inik ilaasullip qaqortuliartilluni sapaatip ullaavani motoriarsimaneranik politiit aamma nalunaarfigineqarput. Umiatsiamik ingerlatsisut ikiorneqarnissaminnik nalunaaruteqarput, tamannalu pillugu politiit namminneq angallatsiminnik ornigupput, ilaasullu 15-it ajunngitsut qaqortuliaanneqarlutik. Taavalu nunanit allanit nutaarsiassanut saassaagut, siullermik Norgemi pisunut. Etter en samlet vurdering fastsettes straffen til 4 års fengsel. Norgemi kunngissap nuliata ernera Marius Borg Høiby ukiuni sisamani parnaarussassanngortinneqarpoq. Pineqaatissinneqartoq ilaatigut pinngitsaaliilluni atoqateqartarsimasutut tarnikkut timikkullu nakuusertarsimasutut siorasaarisarsimasutullu assigiinngitsunik 40-nik unioqqutitsisimasutut eqqartuunneqarpoq. Marius Borg Høibyp tigummigallagaasimaneranit iperagaanissaa illersuisuisa piumasaqaatigaat. Tunngavilersuutit ilagaat eqqartuunneqartup arnaa Mette-Marit peqqiilliutigisaminik puamigut nappaateqarmat. USA-p nunatut namminersortutut ukiuni 250-inngortorsiornera præsidentip illorsuata saavani ippassaq unnukkut nalliussillugu malunnartinneqarpoq. Donald Trump sakkortuumik timersortartunik UFC-meersunik qaaqqusivoq unammisoqarlunilu. Taamatut aaqqissuussineq isornartorsiorneqarpoq. Donald Trumpimmi 80-inik ukioqalerneranut atatillugu taama aaqqissuussisoqarmat naak pisortatigoortumik nalliussineq Trumpip inuuianut attuumassuteqanngikkaluartoq. Trumpili naapertorlugu USA-p erfalasuata ullorimmagu ulloq malunnartinneqartoq oqaatigineqarpoq. Præsidentip illorsuata timersornermik aaqqissuussamik niuerutiginninnermut atorneqarnera aamma isornartorsiorneqarpoq. Aaqqissuussarmi Trumpip ikinngutaanit Dana Whiteimit ingerlanneqarpoq. That the government will ban access to social media for all children under the age of 16. Tuluit Nunaanni meeqqanut 16-it inorlugit ukiulinnut inuit attaveqatigiittarfiinik atuineq inerteqqutaatinneqalissaaq. Ministeriuneq Keir Starmer ataasinngornermi taama oqarpoq. Taassuma inatsisip juullertinnagu akuerineqarnissaa aappaagulu upernaakkut atuutilernissaa neriuutigaa. Inerteqqutaalluinnarnissamik aalajangerneq eqqortuliornerussasoq uannut erseqqippoq, Starmer oqarpoq. Australiami inuusuttut 16-it inorlugit ukiulinnut inuit attaveqatigiiffiinut soorlu Facebook, TikTok assigisaanullu iserneq decembarimi inerteqqutaatinneqalerpoq. Nunatsinni pisunut saassaagut. Angerlarsimaffeqanngitsutut atukkat pillugit isiginnaagassiaq ersinngitsup matuanik qulequtaqartoq Nuummi Katuami Hans Lyngep inersuani maanna isiginnaartitsissutigineqarpoq. Kofoeds Skole Nuummiittup ukiunik qulinngortorsiuineranut atatillugu kulturikkut assigiinngitsunik pikialertitsisoqarpoq. Kofoeds Skole Nuummilu atuartut peqatigalugit ersinngitsup matua isiginnaagassiarineqartoq Katuami ullumikkut takuteqqaarneqarpoq. Ersinngitsup matua angerlarsimaffeeruttarneq angerlarsimaffeqanngitsuunerlu pillugit isiginnaagassiaavoq. Isiginnaartitsisuupput atuartut pingasut tassani peqataapput taavalu sulisut marluk tassa uanga tassani peqataassallunga Miki Thomsen, ilitsersuussisoralutigu kisianni aamma isiginnaartitsinermi peqataassalluni. Taamaasilluta isiginnaartitsisut arfiniliuvugut. Nuummi angerlarsimaffeqanngitsut qanoq amerlatiginersut oqaatigiuminaattoq Kommuneqarfik Sermersuup marsimi paasissutissiissutigaa. Angerlarsimaffeqanngitsulli qaammatip taassuma siuliani nalunaarsorneqartut 448-upput. Isiginnaagassiaq ersinngitsup matua Nunafondeniit aningaasaliiffigineqartoq 16-ileereersimasunut akeqanngitsumik isiginnaagassiarineqarpoq. Tamakkuupput ataasinngornermi nutaarsiassaatigut unnussiorluarisi.